114. Ah, 114 po. sana 12. Sana 12. Kag-apat kasi, kag-apat sana. 14 lives. Ang sanit kag-apat. Pagkaso 12, kag-2. Pag binilang ko ang relo na nagsasabi kang panahon, kag nahiling ko ang maisog na aldaw, subsub sa katakotan na gabi. Pag nahiling ko ang buraklis na panahon, kag maitom na buhok na tupan pirak ng puti. Pagalangkaw na ang mga kahoy, nahiling ko wala ng mga dahon, na di pahaloy, nagpapandong ng mga hayop, kakidyaw ng tig-init, ginubingan bilog ng mga dahon, sa kaban na maputi, at matunok na pungot, dangang kanggayon mo, ako naghapot. Naika sa mga panupok ng panahon, dapat magduman. Kawasa mga hamis at mga gayon, mga sadiri linalayasan at nagagadang, kasing sikat sa pagiling kaniba, magtalubo, buda daing laban sa kagot kang panahon, makakasagang, kundi pangugbon, na hampangon mo siya, pagkukbaong ka na. Bow. Yun, manis mo niya na. Maluwas.